Phaidi hinkhe haino hai tai kaisa love story ni kubui kothoma khanai nailaigana, tamoni bagwi aswk bwkha bai hamjaklai tonglaibo malaiya wng. Hinkhe o kothoma wngkha 4 bosor swkangni ani masa subscriber ano send khaimani bini sad story. Hinkhe borok hamjaklai tonglaimani 4 year kakha. Hinkhe borokni salsa bini bwrwini bai chwlani family saimanwi thanglaikha. Tamo hinkhe chwlani family hinkhe gosiwi thangkha kainai hinwi. Tamo hinkhe chwlani family ni dige kunu problem kwrwi. Hinkhe bwrwini family o saimanwi chwla bigra hinwi saimanwi chwla bai kaya wngnani naio. Ulo hinkhe bwrwini family chwlani no sawi rwo. First khe chwlani family no sawi rwo, "Nwsala no ani bwsajwk bai kak ridi," hinwi, haya hinkhe nwsla no bwtharwi rinai hinwi. Hinkhe chwla o kok khwnawi mokol muktwi kwlaiwi chwla bwrwini nogo thangwi sao, "Ano o bwrwi bai kaya hinkhe, nwsajwk bai kaya hinkhe ang tongwi manglak," hinwi. Hai phano chwlano bui dagar chopar khaiwi nogo phirogwi rohoro. Ulo hinkhe bwrwini family taisa bwrwino sao, "Nwng o chwla bai taisa kok saka hinkhe chwng thwiwi thanai," hinwi bwrwini family, bwrwini ama babu sao. Ulo hinkhe bwrwi kiriwi chwlani kaham naiwino bwrwini bini ama babuni bagwi kaham naiwi bwrwi kok saya, contact khaya wngwi thango chwla bai. Ulo hinkhe chwla bo chwlani warning rijago, bwrwini family rok chwlano warning rio. "Nwng o bwrwi bai kok saka hinkhe, ani bwsajwk bai kok saka hinkhe nini ama babu songno khoti khainai," hinwi. Hinkhe chwla bo bini ama babu songni bagwi mokol muktwi kwlaiwi side wngwi thango. Hinkhe takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na, 99.9% no chini duniya o bwrwini family gosiya wngo, go bigra gwnang hino, hamjakma no bujiya wnglaio. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, ang norokno o kok sai kuno demotivate khaimani ya, obo kubui kothoma sawi khana rimani si. Hinkhe amtwi wngwino bwrwi bai chwla jesuk hamjaklai tonglai phano kisa ya kisa problem ni bagwi chini o duniya o hamjaklai tongwi phano malaya wnglaio. Hinkhe aswkno tinini bagwi.